Isteach anois go dtí Mattie Donnelly. Pointe amháin faighte aige go dtí seo agus anois tá péire faighte aige. Bhuel, sin ard-scór ón gcaiptín Mattie Donnelly. Anois tá sé an-suntasach, beirt ó Thír Eoghain istigh díreach ar imeall na cearnóige agus duine acu siúd is ea Mattie Donnelly tagtha amach, seans aige ar scór, ag iarraidh spás a chruthú dó féin, an liathróid curtha thar an trasnán, sin 3 phointe anois ag Mattie Donnelly ach ní fhaca mé sin cheana, an beirt tosach istigh sa gcearnóg. Agus cé go bhfuil James Horan thar a bheith míshásta leis seo agus a fhoireann cúpla pointe thíos ag an bpointe seo cé go raibh níos mó ná 80% den tseilbh acu. Seo é McCurry agus sin ceann eile. Coinnithe aige anois. Roghanna aige taobh istigh ar imeall na cearnóige arís. Tagtha amach siar agus sin é Peter Harte. Ceann sin ruainne beag scaoilte ach coinnithe istigh ag Ronan O'Neill. Agus anois seans ag Peter Harte arís. Fear ar an gciotóg, curtha thar an trasnán agus tá Tír Eoghain tosnaithe ag déanamh slad anseo. Imreoirí ag dul go talamh ach ag tíocht amach anois arís agus neart sodar fúthu, Tír Eoghain agus tá seans eile anseo ag Peter Harte. Isteach go dtí McCurry! Ó, sin cúl álainn! Faighte ag Darren McCurry, cruthaithe ag Peter Harte ach d'oscail sé ar nós an Mhuir Dhearg. Bhuel, mar a chonaic muid ins an chéad 10 bomaite den chluiche seo, bhí seansanna mar sin ag Maigh Eo agus shábháil Niall Morgan seans amháin, bhí cúpla ceann curtha thar an trasnán ach bhí Darren McCurry iontach cruinn ansin, pas láimhe ó Peter Harte agus díreach isteach sa choirnéal agus ní raibh Robert Hennelly ábalta mórán a dhéanamh fá sin le fírinne. Agus i bhfaiteadh na súl tá 7 bpointe idir na foirne agus sin bearna mór. Andy Moran anois. Fós ag treabhadh leis, fós faoi bhrú agus feall déanta ansin ag Conan Grugan ar Andy Moran. Tógtha sciobtha aige trasna páirce go dtí Lee Keegan. Ó, ní raibh dóthain cumhachta sa chic ó Keegan agus cur amú ag Maigh Eo. Mar sin bhí seans acu ag an dheireadh ansin. Níor thapaíodar an deis, Lee Keegan, cé go bhfuil pointe amháin faighte aige sa leath. Ach Darren McCurry agus Mattie Donnelly beirt ag déanamh scrios de Thír Eoghain agus an scór anseo san Ómaigh ag leath-am, Tír Eoghain 1-9, Maigh Eo 6 phointe. Agus sin é Jason Gibbons anois ag trasnú an líne ceathracha 5 fós aige. Amuigh ar an gcliathán tá Andy Moran ina aonar ach bhuel bhí seans anseo feadh leathshoicind agus b'fhéidir go bhfuil go fóill. McLaughlin! An liathróid curtha thar an trasnán ag Kevin McLaughlin. Eisean ag iarraidh spás a chruthú dó féin agus cruthaíonn sé an spás go hiontach. Fós ag Adam Gallagher agus an liathróid curtha thar an trasnán aige agus sin pointe den chéad scoth ón imreoir óg agus tá cheithre cinn as a chéile faighte ag Maigh Eo. Ag Tír Eoghain le b'fhéidir críoch den scoth go deas. Seans acu agus tá an liathróid curtha isteach san eangach agus anois tá McCurry théis a darna cúl a aimsiú don chluiche. Críoch eile den scoth ó Darren McCurry agus b'fhéidir go mb'in é. Sin Darren McCurry duit arís. Amharc ar Kieran McGinley anseo. Déanann sé an rud ceart mar a rinne Peter Harte sa chéad leath. Tugann tú an liathróid don thosaí is dainséaraí ar an pháirc agus is é sin Darren McCurry agus díreach mar a rinne sé ins an chéad leath, é a chur isteach ag an líontán agus scór thar a bheith tábhachtach do Thír Eoghain. Ceann sin tugtha suas ag Jason Gibbons ach tá an fheadóg deireanach séidte ag Pádraig Hughes agus i ndáiríre jab déanta go hiontach ag Tír Eoghain inniu, go háirithe a leithéid de Darren McCurry a fuair 2, 4. Scór deireanach anseo san Ómaigh, Tír Eoghain 2, 15, Maigh Eo 16 phointe.